Moi, je dis rien. Il y avait dans l'air comme un pressentiment, lorsque je vis la mer, l'éternel changement. Les vagues régulières déferlaient à mes pieds comme des messagères pour venir me chercher. Tandis qu'à l'horizon, la mer, là-bas, donnait au ciel pur et profond un infini baiser. La mer, le ciel lié, semblait vouloir s'enfuir loin de l'autre côté, vers un autre avenir. Moi aussi, avec eux, j'aurais voulu partir, dans un pays heureux de rêves et de plaisir. Mon cœur dans ma poitrine se mit donc à cogner, en pensant à l'abîme qui d'eux me séparait. Les vagues messagères contre mon amertume, cependant, m'expliquèrent, dans leur langue d'écume. Là-bas, sur notre dos, nous pouvons te mener, par-dessus tous les flots, vers le pays rêvé. Écoute notre rythme et laisse-toi porter grâce à cette musique qui vient nous animer. Les vagues déferlantes, abattues une à une, s'en allaient murmurantes, dans un bouillon d'écume. Au cœur de ma poitrine, je sentais leurs frissons, comme l'air qui chemine dans ma respiration. J'inspirais, j'expirais, pareil à tous les flots qui s'en allaient, venaient, dans l'étrange tempo. Quoi donc nous met au cœur, à tous, hommes et flots, ce grand tempo berceur, quel que soit notre lot? Quoi donc imprime ainsi sur le grand balancier pour régler toute vie son geste d'horloger? Les vagues refluaient quand je restais rêveur, toujours à méditer sur l'étrange moteur, l'étrange pulsation, le cœur de la vie même qui bat à l'unisson au rythme universel. Tu la poses. Le soleil descendu faisait rougir déjà les géants étendus dans leurs lointains ébats. Son disque rouge-feu allait bientôt partir. Je le suivais des yeux comme un vieux souvenir. Vers le soleil couchant, là-bas quelques oiseaux s'en allaient lentement, bien au-dessus des flots. J'aurais voulu aussi, tout comme les oiseaux, le soleil assombrit les refluentes eaux, partir vers l'horizon, vers un autre avenir, un pays fait selon mes plus anciens désirs. Mais le soleil sombra, la nuit vint aussitôt étendre son grand drap par-dessus tous les flots. Quoi donc et dans quel but soliloquai-je encore ce pouls qui répercute la vie jusqu'à la mort? Cependant, les étoiles tout au-dessus de moi semaient l'obscure toile, dont la nuit est le drap. J'avançais dans le noir sur la vase mes pieds, sans entendre et sans voir la mer loin retirée. La nuit après le jour après la nuit, voilà comment toujours ainsi la vie s'enfuit. Et rien n'est plus absurde.
dis-je ainsi dans le noir, que ce court interlude sans but et sans espoir. La vie, une prison, une condamnation, que bat sans émotion l'étrange pulsation. Le rythme, un froid calcul. La comptabilité de notre crépuscule déjà bientôt sombré. Ainsi, dis-je, j'avoue, quand dans une clarté, j'entendis tout d'un coup ces mots illuminés. Le rythme, c'est l'écoute, non pas une prison, pour qu'ainsi, tous et toutes, nous nous entendions. C'était la lune qui, venant de se lever, me dit ces mots exquis, en rayons argentés. Puis elle me montra sur le sable à mes pieds un pur et délicat coquillage parfait. Le parfait coquillage doucement s'enroulait autour d'une spirale qui croissait, décroissait. La lune dit « Voici le rythme de la mer, que mon éclat enfouit dans la coquille chère. » Je mis le coquillage alors à mon oreille, j'entendis un message à nul autre pareil. C'était la mer toujours, infinie, balancée, la nuit et puis le jour au rythme des marées. Dans le doux creux vermeil du parfait coquillage, au plus près mon oreille s'imprégnait du message. C'étaient des rythmes fous, légers de toutes sortes, qui se jouent, se déjouent, se laissent, puis s'emportent. J'avançais dans le noir. J'avançais droit devant, le creux à mon oreille, sans entendre le vent qui forcit à l'extrême. Qu'importe si le noir m'avait enseveli. Plus d'éclat dans le soir, la lune était enfuie. J'avançais à l'aveugle, fasciné par le rythme, et désormais, tout seul, insouciant dans ma fuite, quand la mer tout à coup me surprit, m'emporta dans ses puissants remous, dans ses furieux fracas. Des vagues monstrueuses, que nul ni rien n'arrête, se creusaient, tumultueuses, au cœur de la tempête. J'étais fini. Mon corps, tordu par les remous, s'abandonnait au sort qu'il avait pris d'un coup. Respirer tout de même, encore un peu peut-être, dans un effort extrême, se raccrocher à cet étrange bout de bois qui passe là et flotte, j'y accrochai mes doigts. Que le destin m'emporte, où et quand il voudra. Le vent tomba soudain, et la mer s'apaisa autour de mon destin. J'étais les mains crispées sur ma planche de bois. Enfin, je m'y hissais dans un dernier exploit. La lune dans le ciel à nouveau était ronde, les étoiles de même semaient la nuit profonde. Je repris mes esprits sur la mer apaisée, et aussitôt je vis que le sort m'avait joué. J'étais seul, loin, au large, sans même voir la terre, et mon beau coquillage s'était perdu en mer. J'étais désespéré, seul, au milieu des flots. Je me mis à pleurer d'un coup sur mon radeau. Le chagrin m'étouffait et les profonds sanglots toujours plus me secouaient, quand mon pleur vint dans l'eau, calme comme un miroir, goûter, puis en tombant formait un rond tout noir qui allait s'accroissant. C'était lui pour de bon, le cher eau merveilleux, surgissant du profond chagrin de mes deux yeux.
Il prit forme de bouée, douce, radieuse et belle, où je vins me placer auprès d'Emmanuel. Mes pleurs coulaient encore, muets sur mon visage. Je maudissais le sort, parlais du coquillage. Car tu n'écoutais plus ce qui autour se jouait. C'est pour ça que tu fus par la mer emporté, me dit Emmanuel. Et le pur coquillage était celui qui mène au bout de ton voyage, ajouta-t-elle encore. Mon chagrin éclata dans le marin des corps, et ainsi s'épancha. Mais moi, je ne veux plus retourner dans la ville, dans le bruit de ces rues et des automobiles. Mais moi, je ne veux plus toujours être humilié et me sentir perdu dans toute société. Une brise légère conduisait notre bouée. Sur la tranquille mer, nous étions emmenés. Aussi, Emmanuel, dans le bleu de la nuit, mystérieusement belle, tristement me sourit. J'admirais sa beauté, merveilleuse et sereine. Elle était sur la bouée bienveillante sirène. Je me calmais alors tout en la contemplant, en voyant les trésors cueillis auparavant, la fleur dans ses cheveux, le petit grain de sable sur son corps merveilleux, enfin le pur cristal. L'épuisement me prit. Bientôt je somnolais, sans avoir bien compris où le haut nous menait. Combien de jours passèrent, combien de nuits s'enfuirent à dormir sur la mer, je ne saurais le dire. Mais un matin, enfin, je fus enveloppé par d'étranges parfums qui vinrent m'éveiller. De joyeux petits bruits, au loin, confusément, m'appelaient à la vie, ignorée trop longtemps. J'ouvris alors les yeux, je vis Emmanuel dans le soleil radieux sur la bouée toute belle, qui était accostée au devant d'un rivage, merveilleux et doré. Merveilleux paysage. Le soleil du matin lui donnait forme pure, comme un nuage fin dans un reflet d'azur. Mais je ne rêvais pas, non, même si la terre, doucement devant moi, paraissait plus légère et prête à s'en aller, vivant d'une pensée, d'une foi, d'une idée dans sa réalité. C'était là la plage que j'avais désirée, le merveilleux rivage qui sous mes yeux tremblait. La promenade était ce que j'avais rêvé le jour où je m'étais dans le cher eau lové. C'était donc là enfin le pays d'harmonie. Était-ce donc la fin de ma quête et son prix? Aussi j'interrogeais des yeux Emmanuel. Sans doute elle n'avait entendu mon appel car elle se pencha dans la mer transparente, s'y glissa, y marcha d'une démarche lente. Arrivée au rivage, je la vis se baisser, ramasser sur la plage une sorte d'objet. Puis elle se tourna vers moi en me montrant l'objet dans tout l'éclat du soleil triomphant. C'était le coquillage, le rythme de la mer, que lors de mon naufrage, j'avais laissé se perdre. Emmanuel dit, « La mer nous a rendu ce qu'elle avait repris quand tu n'écoutais plus. » Et ceci ayant dit, Emmanuel, alors, à sa taille remit le dernier des trésors. Puis elle vint vers moi, qui sur la bouée ne croyait toujours pas ce qui semblait se jouer. Ces pas si majestueux, dans la mer transparente, sur son corps merveilleux, au soleil me présente les beautés assemblées recueillies dans mes quêtes, en un accord parfait, une ondoyante fête. Je vois le coquillage à sa taille pendue, et puis le pur cristal à son cou suspendu. Je vois la fleur sauvage dans ses cheveux au vent, le petit grain de sable sur son corps émouvant. Emmanuel, enfin, arrivé à la bouée, vient me prendre la main pour mieux m'accompagner jusqu'au rivage. Et là, alors, elle me dit, « Aujourd'hui, tu iras au pays d'harmonie. Tu as accueilli pour moi les beautés désirées dans la mer et les bois, le désert, la vallée. Et malgré l'abattage, et malgré le naufrage,
Et malgré les mirages et même sous l'orage, tu accueillis pour moi ces fabuleux trésors qui viennent dans la joie s'assembler sur mon corps. Aussi pour toi, le prix de ces 4 voyages, ce fut d'avoir cueilli ce qui te rend plus sage. Avec l'espoir, l'écoute, et puis le souvenir, l'imagination, toutes les portes vont s'ouvrir. Du pays fait selon tes plus anciens désirs. Viens, suis-moi pour de bon vers ce bel avenir. J'entrais donc ce jour-là au pays d'harmonie. Je baignais dans la joie, l'intime de la vie. Toutes mes perceptions aussitôt s'enrichirent, les couleurs et les sons aussitôt s'épanouirent, en 1000 fleurs joyeuses que je pouvais sentir, qui étaient heureuses de parler et de rire. Toute la création libérée vint vers moi, le lion, le papillon, le perroquet, et moi qui m'en mêlais aux autres tout en restant bien moi, et sans aucune sorte de lutte ou de combat. Mais chacun, attentif sans cesse à tous les autres, vivait selon son rythme et sans rapport de force. Je m'exclamais heureux devant Emmanuel, ce pays merveilleux me fait pousser des ailes. Et je le connaissais déjà depuis longtemps, il me semble que c'est un recommencement. Emmanuel, très doucement, me sourit, et le cher haut parfait derrière s'épanouit. Vois-tu, dit-elle alors, l'harmonie tout entière tient dans un cercle d'or. Et puis dans le plus cher et merveilleux des hauts, monta Emmanuel, Emmanuel haut. Oh, Emmanuel. De 1000 feux joyeux, le cher haut scintillait. Il monta dans les cieux, et depuis il y est, sans cesse et pour toujours, rayonnant sur ma vie, sur mes nuits, sur mes jours, au pays d'harmonie.